Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Noble Fig for Men and Women. Iyan siya ni Ferrari. Te, pwede pa lalaki, pwede pang babae, pwede para sa tanan. Kag tanitan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag, o di toilet ni siya butang balon, layo pa lang masimutan ka na. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko nga berde nga makahang. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit ka panahon. Ang temperatura nga para sa iya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Te, ano ang iyang mga nota? For the top, we have fig leaf, mandarin orange, kag pink pepper. Ang fig leaf, amo na siya ang berde nga nota nga pait kung simutan. Tapos mandarin orange, ng matamis nga citrus, tapos pink pepper nga pampakahang na. Kag for the mid, we have clary sage kag iris. Ang clary sage, herbal nga mahumok kag matamis nga nota. Tapos iris, pulbos kung simutan na. Kag for the base, we have musk kag patchouli. Ang musk, kamo na siyang gadakop sa hamot para di magtudo-tudo lapta. Tapos patchouli nga may pagkaduta kung simutan na. Te, kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa duso naman, bye-bye!